Tere! Minu nimi on Maarja Mäeots. Olen õpetaja juba aastast 2004. Kui Rakvere Õhtukõrgkooli direktor kutsus mind õpetama geograafiat ja bioloogiat. Ja võin öelda, et alates sellest olen kasutanud pidevalt ka oma tundides tehnoloogiat. Tol ajal olid siis arvutid. Ja ma mäletan ka seda hetke, kui direktor küsis mu käest, millised tingimused ma soovin, siis üks soov oli see, et ma sooviks, et mu bioloogiatunnid oleks arvutiklassis. Et ma saaksin luua sellise keskkonna, mis oleks rohkem nagu noortepärasem ja nendele rohkem atraktiivsem. Nüüd, kui ma alustan Tartu Hansakoolis 25. õppeaastat, siis ma ei näegi teistmoodi, kuidas on võimalik tänapäeva noortele loodusaineid õpetada ilma tehnoloogia kasutamiseta. Mul oli võimalus liituda nüüd 1,5 aastat tagasi Haridus- ja Teadusministeeriumi AI nõukoguga, kus tulid kokku siis inimesed, kes aitasid Eestis tehisintellekti kujunemist, seostamist koolidesse tuua niimoodi, et see oleks eesmärgipärane. Nüüd, nagu me kõik teame, tegeleme tiihüppega ja see on ka üks põhjus, miks ma siin olen. Ja ma olin valmis jagama teile oma kogemust just tiihüppe näol. Kõik minu tänased ettekanded, kus me kohtume, keskenduvad sellisel teemal nagu eesmärgipärane tehnoloogia kasutamine. Ja ma üritan oma slaididega, oma jutuga teile ka selgitada, miks see on oluline. Ma toon oma slaididest ka teile reaalseid näiteid õpetajate töödest. Ma toon oma slaididel ka näited mõnest uuringutest. Aga olgem ausad, ega kõike me siin tänasel koolituspäeval teile nii rääkida ei saa. Aga õnneks meil on selleks aega. Ja see AI tulek on lihtsalt hea võimalus, kuidas me saame seda uut tehnoloogiat paremini integreerida selleks, et oma koolitunde ja oma õpetajatööd ja õppimist paremaks muuta. Võib-olla need esimesed slaidid on natuke teoreetilised, võib-olla need on natukese silmi avardavad või siis ka sellised, mis tuletavad vanu aegu meelde. Aga mis oleks õige või milline oleks nagu õige tund ilma soojenduseta ehk selliseks suundavateks küsimusteks? Et siin ma olen valmistanud teile ette 2 küsimust. Need on natukese noortepäraselt sõnastatud. Ma näen küll, et ekraani taga osad juba vaatavad kindlasti kasutas AI-d selleks. Et võimalik, et ma kasutasin ka, ma tegelikult ei mäleta enam seda. Aga see tundus äge, eks? Esimene küsimus viitabki, kas ma olen kasutanud tehnoloogiat. Ja tõepoolest, see tundus äge selleks ajaks, kui ma seda slaidiprogrammi teile siin ette valmistasin. Aga igal juhul, need on muidugi huumori võtmes need soojendusküsimused siia teile pandud. Et ma eeldan ikkagi, et õpetajad ei kasuta midagi sellist sellepärast, et on äge. Et sellist õhinapõhist lähenemist ma väga loodan, et ei ole koolides liiga palju. Aga üldiselt on hea, kui mõelda, miks tehnoloogiat kasutada, mis on selle eesmärk. Aga siin on üks ajajoon, mida ma kasutasin esimest korda, kui mul õnnestus kohtuda Viljandi Kultuuriakadeemia tudengitega, kus ma rääkisin neile digitaalsest kirjaoskusest. Ja ma mõtlesin seda, et mis oleks nagu kõige parem viis seda teemat avardada. Ja mulle meenus see slaid ja siis mõtlesin, et see on ka slaid, mida ma tahaks teiega jagada. Sest see digitaalne kirjaoskus tegelikult ongi nagu otseselt nagu üks olulisi teemasid, mis selle tehisintellekti ja siis selle AI temaatika kindlasti kaasas käib. Kui me nüüd läheme ajaloost tagasi, ma päris kirjaoskust ei hakka rääkima, seda ma usun, et te teate, mis see kirjaoskus tähendab. Kirjaoskus kunagi oli, ehk siis kui keegi ei tea veel, siis on see lugemine ja kirjutamine ja tekstist arusaamine ehk sõnumite esitamine. Aga nüüd, kui meil tekkis võimalus, et see, ja enamasti need kirjaoskuse need tekstid liikusid ringi siis kirjalikul ja paberil.
aga mingil hetkel see sisu liikus paberilt veebi ja ta oli meile kättesaadav. Tekkisid sellised asjad nagu otsingumootorid. Neti.ee näiteks, mäletate, mis see neti.ee oli? See oli väga vahva otsingu, no ma nimetaks seda otsingumootoriks, aga selline koht, kus oli võimalik erinevaid sisu leida. Neti.ee oli kindlasti mingil hetkel oli kõikide brauserite nii-öelda koduleht ja osad inimesed, ma isegi mäletan seda, osad inimesed said pahaseks, kui keegi selle kodulehe ära võttis. Et siis nad ei leidnud enam neti.ee ära ülesse, sellepärast et neti.ee andis võimaluse siis leida ajalehti, lugeda nii edasi. Aga nüüd selle kirjaoskuse juures sealt see digitaalne kirjaoskus, me räägime siis oskusest infot leida, oli see esimene oskus, mis muutus meile oluliseks. Kui enne seda oli oskus infot leida, kui me läksime raamatukokku, küsisime leti taga olevalt naisterahvalt enamasti või siis härralt, kes andis meile siis meie kirjeldusele vastavalt sobiva raamatu või siis mõne muu kirjutise. Aga me pidime teadma märksõnu. Siis, mida aeg jälle liikus edasi, siis seda sisu, mis veebis oli, seda tuli juurde ja juurde, siis pidi hakkama juba erinevad strateegiad kasutama. Kes üliõpilaste töid varem teinud on või varasemalt teinud, siis teavad väga hästi, et on milliseid operaatoreid, puulioperaatorid või mida vaja kasutada oli selleks, et leida neil konkreetne asi. Ja oluline oli märksõnu siis vaja teada. Nii, kui me nüüd liigume ajas jälle veel edasi, siis tehnoloogia arenes juba niimoodi edasi, et me saime ise hakata veebis sisu looma. Tekkisid sellised platvormid, kus oli võimalik siis ise sisu luua. Räägime siis sotsiaalmeedias, blogid, ehk kus inimestel endal oli võimalus tekitada või luua siis veebis olevat sisu. Ja paralleelselt sellega tekkisid juurde ka uued vajadused selleks, et osata siis nende, kuidas ma ütlen, siis nende sisu loomisel sisu loomist toetada ehk osata sisu luua. Tekkisid erinevad oskused, et ei olnud enam küsimus selles, kas sa oskad infot leida, kas sa oskad otsingustrateegiad luua või kasutada, või siis tekkis juurde see, et kas sa oskad sisu luua nii-öelda. Veel ajas edasi liikudes tekkis ka see, et meil tekkis see turvalisuse aspekt, kas ma kasutan need turvaliselt, kas ma kasutan asju eetiliselt. Ja mis on kõige olulisem asi siin, kuhu ma nüüd tahan lõpuks jõuda, on see, et see info usaldusväärsuse ja valeuudiste näide siin on see, et selle digitaalse kirjaoskuse juurde tekkis see, et see asi peab olema sul peab olema selline kriitiline mõtlemine, et sa suudad kriitiliselt mõelda, sa oskad hinnata seda sisu, mis sulle sealt veebist vastu vaatab. Aga lisaks sellele, et seda sisu toodetakse juurde, nüüd inimesed ise toodavad, mitte see varasemalt sinna neti liikusse asi, on see kasvav andmehulk. Ja siis nüüd uute tehnoloogiate näol me räägime juba uuest kirjaoskusest, see on AI kirjaoskus. Ehk see, kuidas me kasutame ära seda uut innovaatilist, ma ei tea tegelikult, kas võib öelda innovaatiline, seepärast, et kes natuke on uurinud AI ajalugu, siis teab seda, et see oli teema juba 50-ndatel eelmisel sajandil. Ehk see on see küsimus, kui me jõuame. Nii, see slaid on väga kompaktselt öeldud ja võib-olla mu jutt natuke hüppas üles-alla, nagu see kirjaoskuski siin slaidi peal on. Et see, et õpetaja saaks koolis tehnoloogiat kasutada, tal peavad olema mingisugused oskused. Ja me räägime digikirjaoskusest ennekõike. Ja nüüd on liitunud meiega siis ka AI kirjaoskus ehk tehisintellekti kirjaoskus see, et kuidas me seda kasutame. Tänases enda sessioonis ma natuke tutvustan teile ka kahte AI lahendust, kus kirjaoskus ühel või teisel moel realiseerub. Kindlasti ma näitan teile ka mõnda valmis olevat õpetajate poolset materjali, mis on loodud õpetajate poolt. Ja ka see on üks näide sellest, et kuidas AI kirjaoskust lahendatud on. Nii, et kui edasi minna, siis ma räägiksin nüüd kahest põhimõttest. Kui ma oma esimest slaidi teile näitasin, siis seal oli eesmärgipärane. Ja
see eesmärgipärane tehnoloogia kasutamine on üks selliseid asju, mida mina olen heaks pidanud, õigeks pidanud selleks, et luua tingimused õppimiseks ja õpetamiseks. See tähendab seda, et pedagoogika ehk need oskused, mida me õpetajatena oleme ülikoolis omandanud, see, kuidas materjali õpilasteni viia, on kõigepealt ja tehnoloogia on kõigest vahend selleks, mis aitab meil seda eesmärki saavutada. Kui me sellest lähtume, siis minu arvates siis on hästi. See on nagu see eesmärgipärane viis, kuidas seda konkreetsel juhul siis seda tehisintellekti enda tundi integreerida. Ehk me tegelikult ei too tehisintellekti lihtsalt tundi, vaid me mõtleme, kuidas see aitab meil paremini õpetada ja õpilastel paremini õppida. Ehk see on see põhimõte, millest ma lähtun õpetajatöös ja millest ma olen lähtunud ka, kui ma Tartu Ülikoolis kunagi olin õpetaja-koolitaja, siis ka seal, kui ma haridustehnoloogilisi koolitusi tegin nii lasteõpetajatele kui ka õpetajatele, üldhariduskooli õpetajatele, siis see oli üks minu põhimõte, kuidas ma tehnoloogiat õpetajatele tutvustasin. Ehk ma püüdsin neile näidata see, et tehnoloogia on neile abimees, mitte eesmärk omaette. Siis nüüd laiem põhimõte, mille ma leidsin ühest teadusartiklist, mida ma siin alles hiljuti lugesin, on see, et tegelikult on meil nii-öelda see üks osa sellest AI kirjaoskusest on see, et me peame olema natukese teadlikud sellest, et tehnoloogia on meil võimalus, aga samas me peame ka endale teadvustama, et ka sellel on teatavad piirangud. Ja minu meelest see haakub väga hästi selle nii-öelda eesmärgipärase kasutamisega, selle mõttega. Ehk ma teadvustan endale seda, et mis on see eesmärk ja et ma teadvustan endale seda, et millist võimalust see mulle loob ja tegelikult ka seda, et mis piirangud sellega tulevad, kaasnevad. Siis teine põhimõte, kasutada tehnoloogiat vastutustundlikult. Vastutustundlikult selles mõttes ka, et me arvestame tegelikult ka andmekaitsega, me arvestame ka eetilisusega ehk nende komponentidega, mis võtab kokku selle vastutustundlikkuse poole. Ja see kolmas, kõige lõbusam punkt ja millel on nagu väga keeruline vastata. Ma mäletan väga hästi mul meenub üks koolitus, kus üks õpetaja küsis mu käest, et kuule Maarjo, ütle mulle üks väga hea matemaatika äpp ehk rakendus. Ja ma ütlesin, et aga milleks sul seda vaja on? Et ma ei tea. Ja siis ma ütlesingi talle, et tegelikult ega ma ka ei oska sulle öelda, sest ma tegelikult ei tea, ma ei oska sina olla. Ehk kui ma tahan öelda seda, et iga õpetaja ise leiab endale selle sobiva tehnoloogia, mis aitab tal paremini õpetada, mis aitab tal paremini oma teemat lastele selgitada, õpilastele selgitada. Ja kui ta näeb, et see tehnoloogia aitab teda, siis ma usun, et ta leiab ka viisi, kuidas seda eesmärgipäraselt rakendada. Aga veel kord, tehnoloogia ei ole omaette eesmärk. Ja lõpetuseks, kasutame tehnoloogiat nii, et see toetab õppimist. Et see on nagu eesmärk omaette. Ma ei tea, kunagi võiks teha sellised T-särgid kõikidele õpetajatele Eestis, mis kannavad seda teksti. Et Eesti õpetaja kasutab tehnoloogiat nii, et see toetab õpetamist, õppimist ja õpetamist ja on eesmärgipärane. Ma arvan, et see on see koht, kus võiksime sujuvalt üle minna siis mõnele näidisele selle kohta, kuidas seda tehisintellekti on varasemalt siis õpetajad oma tundide osade ettevalmistamisel või läbiviimisel või siis ka tagasiside sõltuvad siis tunni osast kasutanud. Ja siis ma annan ka mõned näited või soovitused, kuidas seda tehisintellektis sellist endale sobivat vahendit luua. Ehk natukese räägin, inglise keeles on selline asi nagu prompt, eesti keeles on VIP.
võib-olla kunagi leitakse mingi ägedam sõna sellele. Ma vist kasutan seda sõna äge hästi palju, et võib-olla see on kummaline veits, aga hästi. Näidised. Ma näitan teile siis, või toon teile slaidi peal 3 tüüpi näidist. Üks on siis nii-öelda nimetame siis ettevalmistuseks, siis tunnitegevus ja siis tagasiside. Tunnistan, et mõned näidised on mu enda loodud, kasutades siis tehisintellekti, aga mõned on ka võetud siis Eesti Haridustehnoloogide Liidu avalikest materjalidest, mida siis väga hea kolleeg Diana lubas kasutada selleks, et teile tutvustada. Aga minu teada on need ka avalikult kättesaadavad, keda huvitab, siis võib Haridustehnoloogide Liidu kodulehelt need üles leida. Nii et seal on erinevaid näiteid sellest, kuidas tehisintellekti on integreeritud, et seal on tunnikavade ja ainekavade kirjeldused koos tegevustega, eesmärgid ja kõik sellised asjad, mis on olulised selleks, et head tundi ette valmistada ja hiljem siis läbi viia. Nii, see on üks näidis nii-öelda selleks, et ettevalmistav tegevus tunni algusesse. See, et kuidas aktiveerida tunni tegevust nii-öelda. Ja ma kujutasin ette, et ma olen siis muusikaõpetaja. Olen muusikaõpetaja. Olen küll. Ma olen muusikaõpetaja. Tegelikult olen ju loodusainete õpetaja, aga ma arvasin, et ma olen muusikaõpetaja. Siis ma käisin siukses kohas nagu gümnaasiumi riiklik õppekava, vaatasin muusika ainekava ja siis vaatasin, millised teemad nagu sobivad. Võiksid sobida ja lasin siis Gemini 2.5 Flashil ehk siis Google'i tehisintellekti mudelil genereerida endale sellise tegevuse kirjelduse, mis aitaks mul siis muusikatunnis õpilasi aktiveerida. Ja see on nagu, kui te nüüd ekraani vaatate, siis siin on 2 erinevat näidist. Teema must oli baroki muusikakultuur ja siin on erinevad tegevused selleks, et kuidas seda ellu viia. Paremal pool ta isegi pakkus mulle 2 varianti, kuidas ma saan ise valida. Nüüd siin tuleb see nii-öelda see kriitiline kirjaoskusmängu, midas ma eespool rääkisin, see, et ma peaksin nagu seda sisu nii-öelda analüüsima selleks, et kas see on asjakohane, kas see aitab, kas see toetab minu tegevust seal tunnis, mis on see edaspidine tegevus. Et see on kõik võimalik, aga nüüd see sinine kast, mis te siin näete, palun aita mul ja nii edasi, see on see sama viip. Kohe ütlen ära, et see ei ole maailma parim viip, et kõik viibukriitikud praegu on kindlasti väga kurjad selle peale, et kuidas võimalik siukse halva viiba tegid, aga ma ka õpin. Ütleme niimoodi, et see oli minu elu esimene viip muusikatunni ettevalmistamisel ja minu meelest tuli päris hästi välja. Et siin mulle juba tuttavad tegevused, siin see sõnapill ja kõik need asjad ilusti joonistusid välja. Ja ma usun, et kui ma sellega muusikatunni läheks, siis ma baroki muusikakultuurist selle tunniga läbi viiks. Võib-olla ma teen niimoodi, et kui ma septembrikuus nüüd kooli lähen, siis ma näitan muusikaõpetajale, et kas talle ka meeldib see. Nii, et see on üks näide. Nii. Siin slaidi peal on, kus ma olin jälle õpetaja, aga ma olin õpetaja siis selles valdkonnas, mida ma tõenäoliselt tean paremini kui muusikaõpetajaks olemist. Ja kes mind tunneb, siis muusika ei ole just minu lemmik, muusika lemmik küll, vabandust, muusika mulle meeldib, aga laulmine ja kõik see on väga kaugel minust. Ma tegin sellise tegevuse, mida me nimetame siis probleemide lahendamiseks, mis toetab siis üldpädevusi ühelt poolt, üldpädevuste saavutamist ja ma kasutan siin näites siis dilemma probleemi. Konkreetse näite teema oli siis fookuselt diiselautod ehk suunata õpilasi siis arutama, diskuteerima sellel teemal, kas diiselautot keelata või mitte. See on keskkonnaprobleem ja see on kindlasti väga oluline ja väga hea viis, kuidas õpilasi siis, nagu ma ütlesin, argumenteerima, suunata. Ja siin ChatGPT 4.0 aitas mind
selle väga, ütleme siis viip number 2, kus ma siis panin ennast sellesse rolli, kus ma palusin, et ta teeks mulle sellise näidiskava selleks, et kuidas dilemma probleemi võiks tunnis läbi viia. Ekraani pealt saate vaadata või slaide ilma vaadata, et milline see täpselt välja näeb, aga see on nagu üks viis, kuidas see ChatGPT aitab mul luua sellist tundi, mis keskenduks siis sellise dilemma probleemile. Järgmisena on siis tagasiside ja vaadake, kui kleenuke see viib siin on. Et need viibad tavaliselt, kui te nüüd hakkate ise neid viipasid tegema või olete näinud kellegi teisi viipasid, need viibad on ikka oluliselt pikemad ja oluliselt täpsemad. Ja nagu ma lubasin, siis oma selle esitluse lõpus ma räägin teile ka, et mis selles viivas tegelikult nagu siis olema peaks. Mida siis erinevad professionaalsed viipajad ja need, kes tegelevad selle iga päev ja kes teavad täpsemalt, et kuidas hea viip viiks nagu tulemuseni. Aga nagu ma ütlesin ka seda, et see viip ka töötas mulle väga hästi, sellepärast, et ma ise sain siit väga lihtsasti endale tagasiside küsimustikule küsimused valikvastustega. Ja see on nagu oli eesmärk. Ehk see läheb nagu tunni lõppu. Et kui tund on läbi, siis me saame nagu koguda tagasisidet. See on üks viis. Muidugi mina siin tegelikult kasutaks seda sisendit praegu, mis ChatGPT mulle andis, selleks, et viia see sisend kuhugi teise rakendusse. Näiteks mulle õudselt endale meeldib Plickers, et Plickers on selline vahend, kus ma saan lastele jagada või õpilastele jagada sellised kaardid, kus nad saavad kaartidega märku anda, et millise vastuse poolt nad on. Ja saan sellised tagasiside kätte. Et see on selline eesmärgipärane viis, kuidas tagasisidet kiiresti kätte saada, sest see on ju oluline. Et mõnikord tunni lõpus tagasiside kiiresti kätte saamine aitab mul tegelikult tõstatada siis ka selliseid küsimusi, mida me saame edasi arutada kiiresti. No või see on, kui ma lasen neile kirjutada paberi peale, siis ma pean pärast need analüüsima ja nii edasi, see võtab kõik aega. Hästi, aga liigume edasi. Järgmine näidis 4 on tunnitegevus ja see on nüüd üks selline näidis, mis tuleb siis Eesti Haridustehnoloogia Liidu kodulehelt, kus on neil hästi palju erinevaid tunnitegevuse näiteid ja teemaks oli siis arvamusloo kirjutamine ja siin on välja toodud siis ilusti eesmärgid ja mida õpetaja siis teeb. Ehk see on see, kas nüüd nende näidete varal tekib juba endal mingi mõte, kuidas ma saaksin enda tunnis midagi sellist sarnast teha. Sest need näited, miks ma neid näitan ka, et üks on see, et see aitab tegelikult või mis on minu selle nii-öelda jutu taustal liigub, on see, et kas see aitab mul kuidagi midagi lihtsamaks teha, kas see teeb mul kiiremaks neid protsesse. No näiteks need samad 2 näidist, mis ma enne teile näitasin, kui mul on idee olemas, ma tean, mida ma tahan, mis eesmärki ma saavutada tahan, siis selle viibaga ma saan sellele tekstirobotile öelda või vestlusrobotile öelda seda, et ma tahan sellist asja. Ja siis ta teeb. Minu ülesanne, õpetajana minu ülesanne on see, et vaadata, kas see vastab minu nii-öelda ootustele. Kas ma saan seda kasutada kohe või ma pean seda kuidagi mugandama. Siin me näeme sellist näidet, kuidas arvamuslood. See on viidatud siis ainetunnile, eks on eesti keel näiteks, et kuidas seda teha. Nii, aga need näidised, need 4 näidist ei olnud just kõige suurepärasemad näidised, nagu ma enne juba ütlesin, tegelikult need viivad tegelikult ei kvalifitseeru just näidistena kui maailma parimad viivad, aga nad minu arvates täitsid eesmärki. Ma sain olla muusikaõpetaja, ma sain oma dilemma probleemi kätte, ma sain endale küsimused tagasiside küsimuseks ja ma sain teile näidata ka Haridustehnoloogia Liidu avalikku materjale selle kohta, mis moodi näiteks arvamuslugu teha. Nüüd, kui me vaatame, see viip tegelikult on just kõige olulisem selles mõttes, et kuidas me küsime. Ja selle küsimuse nii-öelda sisu määrab selle, millise kvaliteediga asja me saame. Ja see tagab meile ka selle mitmekülgsuse ja kvaliteedi.
Ehk me peame oskama õigesti küsida. Kui me liiga üldiselt küsime, siis me ei pruugi seda saada, mida me tahame. Mul lihtsalt meenub üks näide. Mul üks sõber rääkis kunagi, et tal elukaaslane ütles, et mine too poest puuvilja ja siis ta tõi midagi, aga siis ei olnud õige. Ei olnud see. Tahtis sulle viinamarja või apelsini või mis iganes. Ühesõnaga jällegi, kui sa küsid midagi, siis peab läbi mõtlema, mida ma tegelikult tahan. Ja selles mõttes hea viiba tunnused ja mul on hea uudis ka selles mõttes, et selle teemaga täna me niikuinii väga süvitsi ei peagi minema, sest meil on terve aasta aega neid häid viipasid tundma õppida, katsetada ja proovida. Aga me saame siit juba mingisuguse suuna kätte. Esimene asi, ma pean määrama rolli. Nagu ma enne ütlesin, ma olin muusikaõpetaja. Ega ei tea, kas ma olen muusikaõpetaja, ei ole tegelikult. Aga ma võin kirjutada, et ma olen muusikaõpetaja. Aita mul teha üks ettevalmistav tegevus baroki muusikastiili õppimiseks õpilastele. Näiteks. Ja see juba määrab ära. Siis ta juba teab seda, et sa oled õpetaja. Siis ta suhtlebki sinuga kui õpetajaga. Aga kui ma kirjutan, et ma olen õpilane, siis ta võtab mind kui õpilast. Kui ma kirjutan, et ma olen 4. klassi õpilane, siis ta räägib nagu ma olen 4. klassi õpilasega. Peaks kunagi proovima, kirjutan, et ma olen kuningas. Mis ta siis vastab? Kas ta siis pakub mulle ka mingisugused, et kas on mingisuguseid vihjeid õukonnas mingite asjade parandamiseks? Ja mis on nagu 3. punkt, mida ma tahaks täna eriti välja tuua, on siis see, et tegelikult me saame läbi detailide lisamisega teda suunata. Ehk ma saan anda talle täpsemalt mõne lause selle kohta, et kasuta seda lauset, mida sa ise tead, et see lause tegelikult on nagu väga oluline selle sinu tunni osas. Ja kui meil tuleb see praktiline osa, kui ma näitan teile neid 2 keelemudelit, siis me võime seda proovida. Või te saate kodus ka ise proovida seda, kuidas see välja tuleb. Ja ma ütleks seda, et see viipe tegemine on tegelikult väga põnev, sest tegelikult see on niisugune natukesega väljakutse teile, et kuidas teha nii, et AI saaks teist aru. Ja võib-olla see on ka see koht, kui AI saab aru, siis äkki õpilane saab ka aru ja mõnikord ongi see, et tekivad sellised nagu ebakõlad. Enda jutu kinnituseks ma koostasin selle viipe siia alla. Ma positsioneerisin ennast geograafia õpetajaks. Valisin tunnikava sisuks maateke ja areng, mis on üks teema geograafiast gümnaasiumiõppes. Aga siin üks nüanss, mis ma juurde panin, ma tahtsin, et ta lisaks detaile selle näol, et ma tõin sisse siia selle digivahendite kasutamise, mis mulle tundub, see on üks koht, mis aitab õpetajal seda tehnoloogiat eesmärgi pärasemalt integreerida sisse. Sest kui ma näitan teile seda väljundit ka, mis ta sealt välja tõi, siis tegelikult mulle tundus, et ta oli väga osavalt põiminud mõned digivahendid, mis oli väga osavalt põiminud selleks, et need saaks ja toetaksid minu tundi sellisena, et see tunni eesmärk realiseeruks kõige paremini. Ma panin siia muidugi juurde veel ka selliseid asju, et ta kirjeldaks mulle tunni eesmärgid loomulikult, nagu te nägite seal eespool oletavad näidete puhul, siis ka õppesisu täpsem kirjeldus ja ka õppetulemused. Ja määrasin ära selle, et tunni pikkus on 90 minutit, mis on selline üsna tavaline gümnaasiumtund. Ja selles mõttes, et see tunnikava võiks olla jaotatud ka 3 ossa. Ma proovisin olla võimalikult spetsiifiline selleks, et AI saaks aru, mida ma temalt käest tegelikult tahan siis. Esiteks, ma olen geograafia õpetaja, ma tahan, et ta teeks mulle tunnikava, kuhu oleks sisse integreeritud eesmärgipärased digivahendid. Sellel tunnil oleks konkreetselt eristatavad 3 tunni osa, ehk siis tunni algus, tunni tegevused keskel ja siis tunni lõpp. Et mul oleks selline tund läbi mõeldud. Ja nüüd minu ülesanne õpetajana, kui ma sellise asja teen valmis, selle viiba, annan talle ülesanneks, ta teeb see mulle ära, siis järgmine samm on see, et ma hakkan neid asju hindama ja vaatama, kas see tegelikult on see, mida ma tegelikult olen valmis esiteks seda tunnis realiseerima või seda tunnis läbi viima või see, kas seal on vaja midagi uuendada, kas seal on vaja midagi juurde lisada, kas kõik on nagu täpselt nii, nagu peab. Aga ta annab mulle sellise asja, mis loob
annab mulle siis, ütleme siis struktuuri juba kätte, millega ma saan edasi mängida. Versus see, et ma hakkan tavaliselt Wordi doc'is näiteks seda asja kirjutama niimoodi peast, aga lihtsalt ma saan hakata need nullist peale. See annab mulle sellise aluse, millega ma saan edasi töötada. Siin on 3 näidist praegu. Vasakul allnurgas, see on sama viip, vasakul ülalnurgas on see viip ja siin on 3 näidist. Vasakul pool on Google Gemini, kes tegid sellise. Ja siis on paremal pool toolbas on ka 2 tunnikava, millest ühe tegi ChatGPT tasuta versioon ja ühe tegi siis tasuline versioon. See, ja siit me saame vaadata, millised erinevused on. Et millised, ma võtsin meelega ainult selle ülemus osa, mulle tundus, et juba läheneti teistmoodi. Näiteks Gemini ütles mulle, et see on 10. klass. Ilma, et ma talle poleks öelnud. Nüüd ongi see koht, et kas ma nüüd mõtlen, kas ma peaks talle ütlema selle, et see on 10. klass või ta teadis seda. Et siin on mõned näited, mis on nagu, või mõned tükid, mis on nagu sellised, sest ma tegelikult ütlesin, et ainult gümnaasiumile. Et see on see asi. Ja siin on mõned näited. Ja see on nagu, ütleme siis, hea võrdlus teha ja hea siit kombineerida kokku näiteks päris tunnikava, millega te päriselt tundi lähete. Et see on mõttekoht ja võimalus teile. Ehk näidised, kuidas need näidised tekivad, on teie võimalus ja see on see, et te peate rakendama või olete olema valmis siis kasutama selliseid nagu enda head teadmist, kuidas see hea viib ehk need tingimused, mis teil endal peas on, et kuidas see realiseeruks. Eks nagu mingi hea koogi küpsetamine ütleks, et paneks mingit, mis asju ma sinna peale panen, eks, või siis leiva küpsetamine, mida kõike sinna leiva sisse panna saaks, et see leib kõige parem oleks. Siis see AI on samamoodi, et ma küpsetan endale seda tunnikava. Aga see on jällegi üks väga hea viis, kuidas seda teha. Nii, ja kokkuvõtteks. Ma olen rääkinud palju siin põhimõtetest, aga mille keskmes on siis pedagoogika. Ehk see, kuidas me õpetame, see on kõige tähtsam. Mitte see, et tehnoloogia oleks kõige tähtsam. Ehk tehnoloogia ei saa olla eesmärk omaette. Ehk me tegelikult mõtleme seda, et kuidas oma õpetajatööd paremini teha. Mitte see, et kuidas teha nii, et tehnoloogial parem oleks. Kui nii võib öelda. Ma näitasin teile mõned näidised erinevatest tunniosadest selle kohta, kuidas AI on võimeline siis genereerima need tunniosad. Aga siin on üks oluline asi, mida tuleb meelest pidada, on see, et tegelikult 2 asja siis. Et selleks, et tuleks nagu asjalik või asjakohane tulemus, peate oskama hästi viibata. Ja teiseks on see, et te peate seda tulemust kontrollima või hindama võimalikult kriitiliselt seda, et kas see on see, mida teie tahtsite. Nüüd ma näiteks teile siis 2 keelemudelit ja teen teile väikese demo, et mida see üks keelemudel tegelikult siis õpetajale tegelikult siis nagu teha võimaldab nagu praktiliselt. Ja te saate kodus ise järgi proovida seda, kui te juba proovinud ei ole. Kuigi ma arvan, et tegelikult olete enamus ikkagi üht või teist keelemudelit proovinud ja tegelikult teil on enam-vähem aim sellest, kuidas ühte teist asja katsetada.